Derrota husi selesaun Portugal susesu rekolla pontus tolu husi ekipa Timor-Leste iha abertura jogu desportiva Komunidade Nasaun sira ko'alia lian Portugés, CPLP, ho rezultadu 1 a 0. Guilherme Souza hadau pontus tolu husi Timor-Leste iha jogu abertura CPLP tinan 2025 ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili, sábadu iha loron 19 fulan Jullu tinan 2025. Bainhira árbitru fó kode atu hahú jogu, ekipa rua halo kedan jogu ne'e ho atrativu no anima tebes adeptu sira iha Estádiu Munisipál. Sira lori bola ho lansa atake ba malu, tuir téknika no tátika ne'ebé orienta husi treinadór ida-idak nian. Iha kampu ne'ebé nakonu ho kór matak no furak tebes, sai fatin ba jogadór sira hodi luta atu hadau malu bola, hodi buka prodús golu no lori vitória ba ekipa ida-idak nian. Jogu entre ekipa rua ne'e sai espetákulu tebes, tanba iha tribuna leten nakonu ho adeptus rihun ba rihun lekar an iha tribuna leten, hodi hakilar no haklalak, no fó suporta másimu ba ekipa favoritu, hanesan nasaun Portugal no Timor-Leste. Ekipa rua ne'e hala'o jogu ne'e ho atratividade, lansa kontra-atake ba malu, ekipa Timor-Leste konsege lansa xutu ba guarda-rede Portugal, maibé seidauk kona alvu, só iha ameasa boot de'it. Portugal hala'o jogu ho kalma, xutu bola husi ain ba ain, halo jogadór Timor-Leste liuhusi liña defeza tenke ho kuidadu, nune'e labele fó oportunidade. Jogadór sira ho ambisaun hakarak marka golu, jogu ameasa sai manas liután. Ekipa Portugal hala'o presaun koko lori xutu ba guarda-rede Timor-Leste nian, maibé seidauk kona alvu. Timor-Leste halo kontra-atake hodi ameasa ba Portugal husi xutu sira-ne'e, maibé xutu sira-ne'e sei kona alvu. Minutu no oras la'o ba oin, ekipa Timor-Leste halo jogu atrativu, lansa atake, maibé oportunidade sira-ne'e hela de'it ho naran. Primeira parte termina ho empata 0 a 0. Tama ba iha segunda parte, ekipa rua kontinua hala'o jogu ho kontra-atake, kria oportunidade, defeza Portugal sólidu, Portugal xutu husi ain ba ain, halo jogu kalma, konsege oportunidade iha minutu 70, maibé guarda-rede Timor-Leste antisipa di'ak. Iha momentu ne'ebá atmosfera estádiu maka'as, adeptus rihun ba rihun hakilar Timor-Leste, haklalak Portugal, fó espíritu ba jogadór sira. Iha minutu 80 nia laran, Guilherme Souza ho númeru kamizola 5, fura rede Timor-Leste lori skor ba 1 a 0, no Portugal rekolla pontus tolu. Jogu ne'e lidera husi árbitru prinsipál Rodrigo Varela, husi Portugal, juís da liña primeira António de Carvalho, husi Timor-Leste, no juís da liña segundu Filomeno da Silva. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.